Lokual ku a pasa último 24 ora, nos servisio meteorológiko a bin ta sigui un disturbio ku tin pafó di área di Laman Karibe. El a upgrade su mes, dus awor aki e tin 90% chèns di desaroyo den próksimo 5 dianan i 70% chèns pa desaroyo den próksimo 48 ora. Manera indiká, e sistema ta move den un direkshon wèst i nos ta antisipá ku e sistema aki lo por influensiá nos kondishon di tempu durante di próksimo 2 dianan. Dus awor aki nos tin djabièrnè ku e sistema aki lo por influensiá nos situashon di tempu. Tin probabilidat, sorry, ku e sistema aki por bira un depreshon i por bira un tormenta tambe. Tin momentonan awor aki ku nos ta papiando, modelonan ta indiká ku e sistema aki lo krusa nort di tantu di Aruba, Boneiru i tambe Kòrsou. Ki ora? Durante di djabièrnè te ku djabièrnè atardi. I na momentonan aki servisio meteorológiko ta bezig analisá kiko ta e posibel impaktonan ku e sistema aki por trese pa nos durante di djabièrnè i tambe djasabra. Na momentonan aki nos ta focus riba direkshon di bientu, forsa di bientu, anto kiko esaki ta hasi ku nos kondishon di laman. Nos ta antisipá ku bientunan por bin for di wèst i tambe zuidwest, moderá durante di djabièrnè i tambe djasabra. Esaki tin efekto direkto riba e kondishon di laman, sigur na parti zuid i tambe wèst. Signifiká ku nos tin ku tene kuenta ku laman por bira brutu na kostanan aki durante próksimo 24 pa 36 ora. Mas aleu, modelonan ta indiká ku nos por haña tòg un bon kantidat di yobida na momento ku e sistema aki ta krusa nort di nos region. Dus sin para ketu, òf mi bisa nos para ketu na e sistema, sea e un depreshon òf un tormenta òf ku un simpel disturbio, nos ta focus riba un kantidat di yobida tòg ku nos tin ku tene kuenta kuné durante di fin di siman. Na momento ku bo ta antisipá wernan aktivo, wernan ku ta produsí tantu welek ku bos, ta nifiká ku nubianan ku ta produsí hopi awaseru den korto tempu. Ta algu ku nos ta konsiente di dje. Nos tur komo habitante di e pais mester ta konsiente di esaki. Nos konosé e áreanan kaba, ku ta áreanan mas vulnerabel. Dus sigur awor aki den for di awor aki te ku djasabra, ban tene kuenta ku kada un di e yobidanan aki ku kai ta yobidanan signifikante ku ta produsí basta awaseru. Dus evitá tur e kayanan ku ya kaba nos sa ku ta e kayanan ku tin problema. Ku nos mira bon e último siman aki kuantu sistema a desaroyá, bo mira awor aki mes kuantu sistema tin ainda pa desaroyá. Nos ta den sèptèmber, ku lokual ta trata e peak pa lokual ta trata e temporada di orkan. Tur kos por pasa ainda. Manera bo a indiká kaba, nos tabatin solamente tres sistema na komienso di e luna, ya kaba awor aki nos ta na number 7. Dus dado kaso ku e sistema aki desaroyá, e ta bira esun di 8, si mi no ta ekiboká.